Kianda na batano noyomo abo bamenyete asumuchi okericho asikolende basiberekanete gwetera chisegi cy'omwaka bw'ekiri bubere na isano na ibere cyobochori obonene nigo rero baumirana maiga y'emyaka 15 na korosia ekiombe kemanyikaine buna kikenya bagokwana asege karasi skuru ya St George's Academy me county ya Nyamira bakoragwa n'umunyakerogobo George Nyambane na igo muri kyobo Dr. Stanislaus Misati nigo batebire ugochichamo kwabo no gokiania ebirengelyo na gusirana unabaringe ime ya Kericho muri kito Steven Nyariki Mbunde no roboti orwe Maiga yechisege chiatua 7 yechianegetie obogesa kwobonene kubwatekana no bochori obonene niga bagusi ange emerongo kianda na batano nomo abu bamenyete umuchi okericho abo baseberekanetiwe na kogenda chinsemo ao banyoranira seritangani kabisa inse yari aburi yekiombe ya kikenya mrenjere yemo yokwirani ubwanjani babwatekere bamenyetamo asomuchi okericho Angro George Nyambane Masesa enka yana nyari bari keumbo lakini rende anene obugoma bwane bona akorera askiriti emyaka 15 singa kecho twamete emyaka emia twanchaine makweri onda areko bakiricho tware kubwaterana buna abantu abamo twakoba emibire yekagusi andi twerana igontu walengamo muno 27 ekero yaika mangana echikura chiabete gracias yekaba bono tokanga iswa paka gosambira chinyomba chonsi na kiregento lakini omweri onyasaye nomuya agatokonya agaturusioro togokobuna n'amasasi agotokobuna busi togeka chinka ekiombe kigiachagete kikenya iyo giachagete omwaka oyo mutinyo toto erengo ya ene linanga iyo twatete kumirana abantu twamenyere asomuchi okericho after 08 tukasebekana abantu kana kericho ya ki bakatia abantu kana gusi abantu bagacha Nyamira abantu bakatia kericho so twabera matuka mange tukamanya yo semu akikiro montaro tete twarwito roto kwata mariga mange na ende twatwaro boroboro bonga senya kemingi kurende korwa buno yo moito achaga sira mwango ega gwetera samatanga na lielio abange baumeranete bagateba yaya ntoli bya tigato chichango amo bagukwana ase skuru ya St George's Nyamira Academy bakorawa no munyakirogobo George Nyambane amo no muriki obo Dr. Stanislaus Misati nigo batebire ngae ganga yabo yogo chichamo na inde no kianania stress nemechando beterete ase korende bono barairane gwetere kiombe ya kikenya raniwe wachira mu jotorega iga naende tuachake uruma tutaitura nyobugima nebirengera ryera ntutwara stress mono tobona abantu baringe Kericho igo obuya bwegente koroche korwa engake ya mariga rero bono manya tomera na sogoseka twarire mburi twagoretega twarageire na ndo no yo moito otorente venue ya St George's Primary School Nyamira kubwatekana negati yabo kumirana ingaki ya maboka igo berere ngaho gocha kwabo ase kiombe keiga kechiko bachinguru byogo chichamo ingaki ya mabe na maya idea yachete so yo minto Dr. Misati awasinya citizen otwarenge karto jite yo mintase anyarete kusyo orobima bwaya oyo lenge mo Mrs. Kerotwa igokomo basabire abasani babo abarenge na barabume ya Kericho asikurende basaberekanetwe bachichamo na inde ngo sabagatu na tuachamo igana ndi togendete gocha tigato nyarebo ko bamo tiyo elimo to gutwara obwanjani to umerane to tarerane to koyane to sirana soko nyara elio togendere komenya ubuguma bolitu amete Kericho maiga yogo seberekandiwa ne chisegi cyo mwako 27 ase ensemo ya Kericho ni gobono nande bachiramo nentre moyo korokyo bwanjani korwa skuru ya St George's Gesore yogotoka se ward ya township me bunge ya West Mugirango me county ya Nyamira
ingoripoteria Nsoko TV, Githera Nyariki Stephen Embode.